bagwi, thinangni bagwi yapri selaina. Yak bai yak romwi, swmai tangwi, khatungwi rwchapnai. Khajani Tripuri dopha, chwng joto hani bwsa. Chini ayang thansa se, chwng buphang phangsani bedek bupra. Phai bai di baksa khe, riyalainai thansa khe, Tripura hamani sinimungno pirlainai. Phai bai di baksa khe, bwskang thangnai thansa khe, Tripura hamani bahai motom salainai. Bubagra ke! Bubagra ke! Ei, yang, yang. Kiching hamjakma tei chubalaima bai chini hamano kuchuk rilaina. Khano manjui kebengmungno. Mane soinno no ha, jodha, bir jodha hinte khe chwng tini o borok je tongnai rok le raja ni warrior no, raja ni kau no message khe phainai rok. Tai bo samo nang no boima bai maya wngnai sbo, abono le mchiya nai nang. Mamo e boima maya se dal noi kami. Purbe pho nang ba Mahabharat Ramayan rok pho Sorponokha ni kok rok pho khna khna amsuk maya krung jal krung. Aboni ma bro pho phainai rok o ta o. Miya o phainai rok pho abo Sorponokha ni sa dino abo. Maya ni jal krung krung se kau sarung moron jai siano no sra bai mkha pil tino mayo. Rang rinai, ma rinai, ei se rinai, aboni khe maya khe nang no sole tino mayo. Ar pha abole maya buya. Nora uansuk e nai di. Abo miya phainai borok le, brang le nang no kau pisai philye, brang ni sa wngmani cha chuk than man bai ye, brang le wng pai tong si. Raja no le chwng le buima hiye chwng kha theo. Buima hi chwng kha theo mo khe tma wng bai ye. Je somoyo chini bipod wngphu o bung chini uklogo tong bai. Nrao bipod twi, bipodo twi doi to tongphu o nrao sio, tai bo salai thangmo. Tini o Tripura rajyo o tongya hinwi nang 20-22 bosor nrao no boro o klai suri tiyamo. Sorkar central government wngnai pho chiya, Mizoram government pho chiya, Tripura ni government pho nang no chiya. Kuno mote mai mtwi chadroi khe samo ha mai rok mai khariye. Nokha tal thamo quarterly waiha rang sa sa khe riye abo bai se nang. Tini o nok state ha khenma o mamsa chamaroi sala khe nang kosto khe ma tongo. Khiklo khe omoni jora o msu o thwi ha. Tini o ma chaya, doctor ma thangya, rang kho puisa kaya khe nang msu thwi ha. Isab de tongsi. Haphung haphung thangnai khe takbo nangni. Smang lung se naidi, msa bang. Boyos ma pa kaya khosni skang thwinai sro se bang ha. Chwrai koloi pho thwi ha, sikla kaham pho thwi ha. Bodi khe ong tongo bipodo o sbo bacha. Abono se nang uansuk thai. Ang mi nang je somoyo bipod wngya tini o Mizoram sorkar bai Tripura sorkar. Hakhe central government khe agreement 2018 khe. Aphu o nangno pahiya roni thangdi. Thangya khe nangno le chole rang pho rimai siya. Nangno mairung pho rimai siya. Are se Tripura sorkar wng nale. Abo agreement ni swkango CPM sorkar sa o pho CPM rok nang e moha manwi pho yasku kisi pho churiya. Sude churi mai mai apho nang alem mai mde khe ma tongya. Ang pho arpho YBA ni twiphang houhgra khe wng tongmo yang sio. Nraoni houhgra rok bai ang samung tanglaimo ang pa ya rwngya ta sio. Nrao ang no hoito ba direct khe nukya pho. Nraoni houhgra rok le ang no kaham khe sio. Ang bai yang sio. Abo sorkar mambo e nangni saka o maya kwrwi wng himole abo waisa sorkar phatani phainai rok nang. Tini abo waisa sorkar no uchis, cholo paltai hiya abo paltai tipo brang brang no ta upo sorkar no. BJP o yarung ya thangle pa Agartala thangkhe brang so se. Keha pho si decision lamai nai ma chim rok kroi. Bo miya phainai rok le moha pho yung kelwa di se brang le moha pho chukya. Ro phaiye nono khe kok tor tor sa thangwi thani aro Manik Saha no kok the de sarak bo. Bo Bru rok no pami jaga riya hiye nung sa sarak. Mami 30 foot by 40 foot wngphi tongnai nangphi Tripura sorkar ma ha mam tong de. Chini Bru rok ro tongnai rok elaka se nangno ha bak rimai khe. Sorkar kitre brak nangno bak rimaiya. Tini o agriculture land ni kok tongo nang agreement ni part phang se yarung chi ang nangno sara o. Army naidi nang agreement 2018 khe o. Dol bai dol builaiya 30 foot by 40 foot o tongnai mi. Adale Mizoram tha ada khe toru ahang lai ha. Yago second time agreement khenman boye uchi angno brangno twi thiye bugra rokno Bruno sono sui donga sung donga sung pa ain club pa thiye aisle senior ko club pa thiye chung tanglai mo. Brangno twi no ye raja malai riha. Raja kau ya sakha jodi se Tripura sorkar nai yang mi singkhe ang ha paiye ko brangno nuk thai twi jole de siang. Ar hiye ta opo saikar ni ajang khasi thai o jaga puila pai ta opo pai. Aboni khe bung nangno maya chaye, bini sinilaimo political ni habak o krung krung khe tor brok tor rok bai leader rok bai khe bung malaiya. Hemanta Biswa Sarma Assam ni Chief Minister nang sinai. Hemanta Biswa Sarma khe Congress pal khelai phuo Maharaja bai klahapa khub close sinilaimo kaham. Hemanta Biswa Sarma khe BJP o baiye, arphuh khe jangni NEDA ni hogra, North Eastern ni joto state ni party ni le hogra thak khe songte. Arphuh khe chini Tripura o khe Chief Minister khe Biplab Deb. Hemanta Biswa Sarma bai salai pai khe Biplab Deb no ringsa ha, Guwahati o chwngno thwrang pai. Ang pho thao nangni signatory rok bo tong pai. Apho se kaumale ja kisu ma salha, agreement ni uchi khele ma ong le ha. Agreement ong ha Delhi thang le ha. Agreement ni bangma nang ta pho sisi pe na. Bo nangni nokthai poila 30 foot bai 40 foot ni ha, mono abono change khe ni agreement ho chong saru ha. Bole brang le bo asuk bai le drau ya. Nokthai khwa bai le brang le drau ya, abo bai le brang le mam sa ta o je tongnai rok nokthai mai pe bo. Bini bwsa twi le bro nuk tangnai. Hawa o le nukha, nukha saka le nuk tangnai lamai ni le. Abo ebrang le tre ha nangnai. Bagan bokcha khe ne bo nangnai hiye chong saye no. Suirimo no agreement no so so khe lasi na thamsa. Moncho, Nagarik Suraksha Moncho ina mu dekhna ha. Nagarik Suraksha Moncho rok, Mizo Convention rok, palung khau se apo nang no ro jaga ma tingi hinai rok. Tini abo dol se BJP. Nrao side si siya le siya. Arong ba MC nai di. Boro o spole mayak boi mui himon kauno ang sam se abo. Mayak boi nai ba raja ang phale ke kheba. BJP sorkar le ro Tripura ni BJP sorkar le maya ongya na no le. 2019 o hale ka ko ang sio tin ko abo tarik ko ang sio. November ni first week o nang kasole. Saptak so 2-3 din, 4 din kaso khe jingini police thongmo bai thongmo, thongmo bai thongmo khe. Nra abo rwi sai khe kauni hiye ready khemo se. Bo se raja wngnai kau baha hiye sara Tripura ni tribal rokno thang hang lai si thang hang lai si pap tribal phaiye nangno nang thang. Tini Debbarma pho hiya, Chakma pho hiya, tini Jamatia pho hiya, Tripura pho hiya, pa raja ni kau khe bai. Joto mairung thairung. Bohok bai kwrwi arphuh Asapara ni bura maha chwrai maha bohok bai kwrwi thwi. Postmortem o chwng pura report maio. Abo case khini ham borok no human violation, human rights ni commission o jodi se bohok kwrwi mai kwrwi proman tongo hwnkhe, bong bai khe borok no mai chari am thwi mai ye sorkar ni upor case tamo. Abo dikhe je porjonto o nangno khe. Abono kriye brang pamaha sorkar uklok mang khe. Apo se brang twinai mai mle. Election phung phung pho siya ko, ang no boro vote ripai ri himya ang ta, lo hin sa toro. 2021 o chwng nani kuno register se ya ko. Nrok kya pho vote mari ya ko apo. 2023 ni se nang assembly se nang mario. Ong phiya ta onani village council creation, ADC ni chwng pa khe paya. State government pam kheya. Nano maya ong khe ba nangmo nangmo mani no nang no rong ridi. Miya o BJP no nang kya su leader oro saruk khe am khamu. Nang pami village council creation kheya ni hiya. Chwng village council nango, village council kwrwi khe chini ma obab o. Aro o 16 Finance Commission, Chini central ni scheme, state ni scheme, direct gram o haphaio, abo nang roni chairman member je nang sumyo bro, brang khorso khe o abo. Nok khwa state khe bo tongha. Ni no o bihik bsa, mma mpha bihik bsa pa tongha. Abo no o prosason khe bihik bsai tongma salaiye, bsa rok bai ma bebosta khe na. Abo nukhungni odhikar le abo mma mpha. Kintu abo jaga o nangni nukhungo tre keha ni kok bai khe chole nai khe norok khokchwi mode tong tongya chwng. Ami tini abo da da khe chwngno ADC o khe tong. Chini nukhungno se chwng ma chalok ya, tre keha se chalok o, tre keha ni ichha bai se chwng chole ri nang. Abo dikhe se chwngno khe te o. Ang bai se tini nang joto takhum khorokno chwng palma sayo. Phaidi chwng bo bubagrano chini rajano chwng pal rina. Chwng tre bono phainang khena. Bong chini bai tre samung tangmai tho. Chini je dabi rok success wng tho. Chwng bo se nangno pal sayo. Chwng nangno betha khe rimai nai, betha khe ta o develop khe mai nai abo kok sayo. Chwng le chini drok ma identity chini tini o Tripura rajyo chini ha tongye tini o chwng minority wngtha. Kom uru uru toha percentage brang bo lokho lokho phatar phai tongo. Abo borok rok jodi se hu hu sa phai khe sorkar bo brang no police prosason bo brang ya khe chwng brang no phai phai ni bo phai ya. Ta pho ham su khairu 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 khe tini o omo bai tini o chwng pa ha kwrwi kha. Forest land o se tong pai tong pa bo. Register nangma kya se kwrwi kha ching le. Brang khe la harung kua kua je kheto kaham kaham pa ching borok ni yak ni si ya pa. Rang tong ba pai pho la ha ada khe bo school khe nai nao, ada khe bo field khe nai nao. Ada khe town hall swnamnai nao himbrang pa abdi khe burdi khe policy bai ha bo pa la pai. Nobojoi para thangnai da bo Nobojoi para boro no na are khe thang khe Laljuri thang khe. Abo Nobojoi le spo Nobojoi Reang se. Abo Nobojoi Reang ni ha o se school tang mi Nobojoi school tham se. Sungpai nai gadi kahani. Abo Nobojoi ni ha tor thamo ron se abo no pa school banai ba abo ha pa dok. Ta khe aro spo to abo ase sampha sandi o khe pa waisa. Dosda Bazar le spo phi. Abo Durgaram Reang High School he na le koi. Durgaram Reang le chini bru se. Abo Dosda manang se chini bru se achu sung tong sa bimi. Waisa tak bra takhus ni khene rok phai bo puila o. Bokcha the the khe bek the the khe phai ye. Achu chung no pho mai kho acha droi chung no dukan ri droi bita ri di hinse sai phi. Borok bai borok mayang tongmani jora, posu pokhi no kiri tongmani jora o ba. Aswk bobisot bo chongmaya chini bwsai bwswk sao. Lekha pora bo kwrwi khe. Borok phiba, phaidi, phaidi. Sasakni khorok phang o se norwai kha, gari se, yi sai chakka se, sui se aram pai chari se. Dukan bitari pai se brang no pa jai khe se. Chini borok la khe se brang no maya mi. Bo se ses kalo khe pma ha bo. Aro Dosda o borok bangru bangru khe brang waisa bang thang khe. Chini borok bol phanai rokno rape khemo bai. Bazar bodi o mui thumbo khe, "Oi, ro ma to bai, bai dukan biskang. O jang tinang di, tinang di," hene hala. Bodi ma akol. Bodi ma maya sara borok. Borok ni bsingo maya kwrwi ma borok bai se chwng pal thamon bai. Chwng le bai go hamya no ha tini o. Ar ipho tini o nang no chwng sama tongmo le. Chini bai go hamya no ha. Lai phai mo le chwng je no sa phai ha. Kro pho phai ha. Chini mchu mchu. Siya rwngya, brang no phil sa pho phai. Arpho ta le chwng le phil mai siya tele. Thwi khe thwi nai, thang khe thang nai, bo ama thang nai chwng. Thwi nai khe chwng bo khe no lorai khe thwi nai, thang nai khe bo chwng joto pala no thang nai. Ang bai tini o sorkar, je jat pho, je jat borok pho phaitho, BJP pho phaitho, CPM pho phaitho, Congress pho phaitho. Abo BJP, Congress, CPM o le twi phang hokra le Agartala thang khe brang swng thang. Joto su decision nanai le brang swng thang. Arpho le nang pa khe nai. Miya khi phungo nang khna khna Bisramganj o. Ta bo nini area ko Bisramganj o. Bo nang tongma single ba Nogor Panchayat o ha. Nogor Panchayat khe khe ma o. Nogor Panchayat khe khe develop le o thik no. Development le o. Are pha bo jokhon Nogor Panchayat hi area klai mo le. Abo ha brang paimaio. Tao bo ADC hi tongmon bai se boro chwngno Sixth Schedule ni, Bharat ni Songbidan ni ain bai khe Sixth Schedule provision bai khe khaye tongmon se. Ro o phathar ni borok no ha paimani odhikari ya. Wainsa rok ro ha ma paiyamoni karon le Sixth Schedule provision bai khe bo kongbara rok, bo tribal rok, boroni ha ni bwsa rok lekha pora maya, ha nuk chopoi ni haiye Bharat Sarkar maya wngye. Roni hokra rok saimo diye ri amse tini o chwng samo ha chwng phai tini o jaga mai mse bo ADC. Amo se ta o chini thio ha o ha pai maya brang. Mam khe ha pai maya bo brang ni. Je kuno somoi chwng phuru khlai maya brang no ha mukrwi ba. Bo se ma khe ha Tripura Sarkar hani ain no change khaiye 1960 ni TLR Act ni o abono. Tripura Land Revenue and Records ni keha rule and regulation snamo. Hani ain snamoni khebi teha 2060, mane 1960 ni. 1960 o le Sixth Schedule ni chwng le outer o klai kho, chwng le ADC gothon mole establish mole 1984 o se. 1984 o phimo se o bo 1960 ni ain bai chole phi. Abo ain ba change wngnai kok nale ko. Aphuru le moha Tripura o Sixth Schedule ni kuno ADC ni gothon khe abo ni kuno. Khe abono se chwngno ta opha abo ain bai chole phi. Khe ba mauha ba khas land tongmo khe Tripura government ya o, forest land tongmo Tripura government ya o, ADC ba te mauphini ha le brang ya o sko. Abom se tini nang no choro ta habo ta thang si kau ta ro parang bro. Bole chong jaga ri hon pho nang forest mi 1 inchi bo nang ma ha si ya. Roni blong ni mphang waphang pho nang tai tai maya. Bo kamai hala Damsora wa po. Tini o Tipra Motha strong khe thang ha mon bai se. Ambassa pho indi, Agartala pho indi. Tini chong Bangalore pho indi. Ta o raja kau twi samo bai se tini o je thwi to bo ching bro udro. Msu o thwi phai, msu o pang phai, spo gari chong se gari bara mani. Bro thwi khe chong se malai mle ko. Jang kho bai phos kau thwi phainai tong Bangalore ni. Gujarat o thwi phainai tong, san sa se mang noi bro thwi phainai. Ang se rang wi mai, mang mi abo chong maya tong. Bipot klai tong ha Bangalore o, keha bro bai khe keha rape khe raja kau twi sa khe loge loge arrest. Spo khe mi abo spo bo yong mi, raja bo yong se. Ha o raja himo dei bo sale sni mo tong bo. Khomata tong tong kom no bo. Sorkar o bono achuk rwmai khe tre khomata wngya dong no. Khe bo ye nang pho uansuk lai nai nang nai ta. No chal tong bo chini khapang le chini brouh bo le tong. Mam khe chole raja ni thio ni keha raja ni siphai mo dei raja ni kau no chole samung tangma tong se chwng. Tini obo na nok tung pho je mohari mo pho bo pa bini nirdesh bai bini matang bai bini se chwng. Amo ye nang no chwng bo buima no sasidi ma hin kau se, spole buima maya wngnai, spole kau phimani maya wngnai.